tuˬ tuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve pawehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Fuꞈ tcuh k'aˇ tcuh gu, awˬ hpfuhˇ leh sha gu, peuˬ k'o yehˬ hk'aw k'aˇ hk'awꞈ gu shiˍ yanˇ gaˬ-oˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ leh mvuhˇ htiˇ hk'a laˇ k'o, hk'a yehˬ chi yehˬ shaˉ-e. Awˬ hpfuhˇ shaˉ hteˇ dawˇ leh chaw mawˇ chaw kehˉ hui geh iˉ kaˆ suhˉ hk'awꞈ liˇ peuˬ toˇ ve, hk'awꞈ liˇ ha liˇ chi htaꞈ ngaˬ hui co-e maˇ g'a mehˆ tuˬ yaꞈ nyi ve Laˇ huˍ nawˬ ngaˬ hui ve awˬ veuˬ yoˬ. Chehˇ dawˇ bon dawˇ laˇ hk'awꞈ chehˇ haw lo, nawˬ maˇ k'aꞈ hk'e leh shehˍ hehˉ pawehˇ cawˇ dawˇ hk'aˇ la, awˬ hk'aw hk'e shiˍ kaꞈ kaˉ naˆ dawˇ hk'aw shiˍ dawˇ ve ngaˬ ve hk'aˬ ma hui caˇ ve pawehˇ le, nawˬ ngaˬ hui ve hk'awꞈ le, nawˬ ngaˬ hui maˇ ha shaˉ k'o, nawˬ ngaˬ hui ve hk'awꞈ ve laˇ, hk'awꞈ ve laˇ-oˬ. Viˉ awˬ nyi meh hpu laˬ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw lo aˉ law na yawˇ hk'o co-e, hpu naˆ teˇ g'aˇ le laˬ leh,